qad kurihu mushammasan ta'assara halata ta'sirin bihayyin urrira. Inna fi ina'in muntabi'in la naqdi biwaqti harrin la biwaqti bardin. Ini pembahasan tentang musyammas. Musyammas ini ajar kita masalah banyu panas, nang panasnya itu marga karena matahari. Banyu musyammas ngarannya. Banyu musyammas ini banyu nang panas karena tajamur, karena kena sinar matahari. Jadi apa hukumnya memakai banyu ini? Gesan mandi, gesan berwudu. Hukumnya di sini adalah qad kurihu musyammasan, qad qarihu musyammasan ta'assara. Qad qarihu lah, bukan kurihu. Kalau kurihu dimakruhkan, tapi kalau qarihu memakruhkan. Jadi para ulama, para ahli fikih itu memakruhkan air musyammas. Apa air musyammas ini? Yaitu air yang panas karena kena daripada sinar matahari. Makruhnya itu yang pertama adalah pada saat kondisi panasnya itu digunakan untuk makhluk hidup sebagaimana ditetapkan. Maksudnya apa? Maksudnya itu bila banyu itu panas karena sinar matahari, lalu dipakai gesan di awak. Kalau dipakai gesan di awak, entah itu mandi atau wudu, maka makruh. Makruh. Tapi kalau banyunya tadi dipakai kada gesan di awak, itu bisa dipakai gesan bata tapas, dipakai gesan besi sikat lantai. Nah itu kada makruh, kada dimakruhkan. Jadi air musyammas atau air yang panas karena sinar matahari, yang pertama itu makruhnya itu adalah karena dipakai gesan di awak, dan dipakainya itu pada saat kondisi panasnya. Jadi pas panasnya. Jadi amunnya banyu tajamur lah, misalkan banyu tajamur panas, lalu imbah itu malam hari banyu tadi bebulik jadi dingin, maka memakai banyu nang bebulik jadi dingin tadi itu mantapnya terjemur karena sinar matahari kada makruh lagi, karena
banyunya sudah berbulik jadi dingin. Nang makruh tadi itu adalah ketika memakai banyu tadi rahatan banyunya panas. Rahatan banyunya panas. Jadi munnya banyu musammas atau banyu nang kena sinar matahari ini banyunya berbulik jadi dingin. Berbulik pulang jadi dingin, dipakai gesan wudu kada dihukumi makruh lagi karena hilang panasnya. Inna fi ina'in mumtabi'in la naqdi biwaqti harrin la biwaqti bardin. Syarat yang berikutnya adalah memang air musammas ini makruh apabila banyu tadi yang pertama tajamur, tadi kan tajamur karena sinar matahari. Yang kedua wadahnya banyu tadi itu adalah logam. Logam yang bisa ditempa selain emas dan perak. Pada waktu cuaca panas, jadi wadahnya itu pulang berupa logam. Wasi kan misalkan wadahnya wasi umpamanya, makruh wadahnya wasi. Namun wadahnya emas, misalnya apa ngarannya bejana itu apa, jadi kita belenai dari emas misalkan. Atau belenai wadah banyunya dari emas, apakah makruh menggunakan air ini untuk berwudu misalkan? Kalau tempatnya dari emas maka memakai banyunya itu kada makruh, boleh dan sah. Cuman haramnya adalah menjadikan emas dipakai jadi wadah. Itu haramnya di situ. Memakai emasnya dijadikan wadah, biasanya kita bandak banyu gitu nah itu. Tapi kalau memakai banyu nang banyak di wadah emas gesan wudu itu kada masalah. Cuma yang jadi masalah itu adalah memakaikan menjadikan emas di wadah banyu gitu. Menjadikan wadah banyu itu emas gitu. Tapi bahasanya lah intinya tuh amun ada belenai, misalkan belenai dari emas, di dalamnya tuh ada banyu, boleh kada kita berwudu di dalam banyu, berwudu dengan banyu? Ada di dalam belenai emas tuh. Nah secara hukumnya boleh aja, secara hukumnya memakai banyu gesan berwudu nang ada di dalam belenai emas. Cuman nang haramnya itu adalah menjadikan emas jadi belenai gitu deh. Itu haramnya di situ. Bejana menjadikan emas menjadi bejana, nah itu haramnya di situ, emas atau perak. Nah, jadi maksudnya di sini banyu musammas ini adalah banyu yang terkena sinar matahari. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, pengarannya nih, memakainya itu di saat panas harinya. Yang ketiga, wadahnya berupa logam. Logam itu misalkan kayak emas. Dari apa?
selain emas gitu. Logamnya itu bisa wasi atau apa gitu, nah selain daripada emas. Bibadanin bibaladil haram walam yakun muayyanan walam yakhshal alam. Digunakan pada badan, nah di badan di awak adalah. Nah, jadi maunya banyu musammas tadi dipakai daripada selain badan itu ada makruh. Gisan bata tapas ada bapak, ada makruh. Yang makruh itu dipakai gisan di awak, dimandiakan atau diuduakan, itu makruh. Bibadanin bibaladin, di negeri, di wilayah yang panas. Walam walam bibadanin bibaladil haram. Walam artinya maksudnya dalam keadaan darurat gitu. Jadi pulang adalah amalnya kita dah ada aja banyu di lain, nang kada banyu nang kada terkena sinar matahari, maka hukumnya kada makruh memakai banyu musammas ini, hukumnya malah jadi haram. Hukumnya malah jadi haram. Kita ada aja banyu di lain tuh, nang kada kena sinar matahari, nang banyunya kada panas. Lalu misalkan kita hendak memakai nang panas, padahal banyunya kena sinar matahari, nah ini bisa berubah hukumnya menjadi haram. Jadi haram. Karena apa? Karena masih ada banyu nang lain, masih ada pilihan. Namunnya kada ada pilihan nang lain, banyunya nang itu wara, kada ada banyu nang lain. Nah, banyunya nang banyu nang terkena sinar matahari tadi aja nang ada gitu nah. Ada bisi banyu nang lain, nah itu jadi dimakruhkan. Artinya boleh aja, cuman tanda kutip makruh. Yakun walam yakun muayyanan walam yakhshal alam. Walam yakhshal alam. Nah, banyu musammas ini bisa dihukum makruh selama tidak berdampak pada kesehatan. Amunnya berdampak pada kesehatan maka haram memakainya. Haram memakainya. Nah, kita ulang lagi lah. Ayat asara bihararati syamsi. Nah, banyu musammas ini syarat yang pertama dihukum makruh. Yang pertama adalah banyu tadi menjadi panas karena sinar matahari, itu yang pertama. Yang kedua ayyusta'mala halatat ta'assurihi bil hararati ay wa huwa sakhinun. Digunakan saat kondisi banyunya masih panas karena pengaruh matahari tersebut. Nah, seumpama banyunya sudah berbulik dingin pulang, maka hilang makruhnya memakai banyu itu. Nah, tapi bila masih banyunya panas, itu makruh. Banyu air musammas dipakai di awak gitu. Itu maunya banyunya berbulik pulang maksudnya dingin, nah itu hilang makruhnya. Ayyasta'malahu al-hayyu. Nah, syarat yang ketiga daripada makruhnya banyu musammas itu adalah digunakan oleh makhluk hidup, manusia atau hewan yang bisa terkena penyakit kusta. Nah, makruh bagi makhluk hidup. Nah, digunakan oleh makhluk hidup. Dipakai di awak tadi, entah mandi kah atau wudhu kah, itu bisa berakibat munculnya penyakit kusta. Nah, syarat yang keempat ayyakuna fi ina'in mumtabi'in kal hadidi wan nuhasi war rasasi illa al-dhahaba wal fiddata.
banyu musyammas ini syarat yang keempat makruh. Makruh, kemakruhan daripada banyu musyammas itu adalah yang keempat, banyunya berada dalam wadah yang bisa ditempa logam seperti wasi, tembaga, timah, kecuali wadah emas dan perak. Emas dan perak. Kalau emas dan perak itu ada makruh lagi, ada makruh lah. Hukumnya ada makruh. Tapi menggunakan emas, itu menjadi haram. Menggunakan emas sebagai wadah itu haram. Menggunakan emas sebagai wadahnya atau bejananya atau belenainya itu haram. Tapi menggunakan banyu nang di dalam bejana emas tadi untuk berwudu misalkan itu sah saja wudunya. Tapi memakai emas dijadikan belenai dan dipakai di gisan berwudu, dipakai gisan jadi haramnya itu karena memakai, bukan banyunya lah, bukan hukum banyunya. Tapi hukum banyunya tuh boleh dipakai untuk berwudu gitu, atau mandi. Syarat yang kelima ayyakuna fi waqtin harin. Memakainya itu banyu musyammas ini adalah saat panasnya. Bilanya banyunya kada panas lagi, hilang dah makruhnya kata. Hilang dah makruhnya. Ayyusta'mala fil badani la fis thawb. Digunakan syarat yang keenam daripada kemakruhan banyu musyammas ini adalah ketika makruh banyu musyammas itu dipakai gesan di awak. Tapi kalau untuk bata tapas kada makruh. Ayyakuna fi putrin harin kal hijazi wa hadramaut. Dan ini berlaku di daerah nang panas. Di wadah kita nih takana musim panas nih lah juga. Tropis. Wadah kita nih masuk iklim panas. Masuk juga wayah musim panas gitu. Kalau di sini disebutkan oleh pengarang kitab seperti Hijaz ini Mekah dan Madinah dan Hadramaut. Alla yata'ayyana bi an wujida ghairuh. Alla yata'ayyana bi an wujida ghairuh. Tidak dalam kondisi darurat, masih ada air yang lain yang bisa digunakan. Tadi udah dikisahkan ya. Ada lagi banyak kata. Dalam kondisi darurat. Kondisi darurat. Tidak dalam kondisi darurat itu maksudnya makruh. Oh ya, karena masih ada pilihan yang lain gitu. Karena masih ada banyu yang lain. Lalu memakai banyu musta'mal itu banyu banyu musyammas itu makruh. Makruh. Bahkan bisa jadi haram kan, bisa jadi haram. Tapi kalau kondisinya darurat, kada ada lagi banyu, terpaksa maka hilang kemakruhannya. Allah yakhsha, yang kesembilan Allah yakhshal alam fa in khasyal alam haruma alaihi taharatu minhu. Yang kesembilan tidak khawatir timbul rasa sakit atau penyakit. Jika khawatir akan timbul penyakit maka haram bersuci menggunakannya. Yang kesembilan syaratnya adalah
banyu musammas ini kemakruhan banyu musammas itu adalah ketika tidak ada kekhawatiran timbul rasa sakit atau penyakit ketika menggunakan banyu tersebut. Tapi ketika khawatir akan timbul penyakit, maka haram bersuci menggunakannya. Ini banyu musammas banyu nang kana sinar matahari. Syaratnya ada 9 kemakruhan daripada air musammas. Dan itu bisa berubah, bisa berubah. Banyu musammas itu bisa digunakan, yang hukum asalnya makruh bisa berubah jadi haram apabila khawatir. Yang pertama tuh yang merubah kemakruhan banyu musammas ini adalah ketika memakainya itu khawatir akan timbul penyakit. Ketika kita meyakini menggunakan air nang kana sinar matahari akan mengakibatkan kita garing, mengakibatkan kita berpenyakit, maka haram menggunakannya. Maka haram menggunakannya. Maka haram menggunakannya. Nah, pas itu pulang bisa juga banyu musammas ini nang hukum asalnya makruh bisa berubah karena makruh lagi apabila kondisinya darurat. Kondisi darurat kondisi darurat itu artinya kadada lagi banyu nang lain kadada banyunya ituannya kadada lagi banyu di lain, terpaksa harus bersuci menggunakan air tersebut. Maka karena darurat maka hilanglah kemakruhannya. Menangkan darurat bang makruh, ada aja banyu di lain gitu ada banyu di lain nang kana sinar matahari nang dingin banyunya, lalu kita tetap menggunakan banyu nang kana sinar matahari, nah itu makruh banyunya itu, memakai banyu itu. Bahkan bisa berakibat haram. Menggunakan banyu musammas bisa berakibat haram jika imbahnya itu timbul penyakit. Masalah fikih nih lah. Illatul qarahati anna ina al-ma'il musyammasi takhruju minhu zuhumatun turisul baras. Ini illatul karahahnya nih. Illatul karahati. Alasan kenapa makruh gitu kan. Kenapa makruh banyu musammas itu adalah karena bahwa wadah air adalah wadah banyunya nang dipanasakan oleh matahari karena sinar matahari, terutama nang dari logam kayak wasi, nang kayak tembaga tadi tuh, selain emas dan perak. Nah itu mengakibatkan apa? Mengeluarkan uap yang dapat menyebabkan penyakit, diantaranya penyakit kusta. Nang beisi wadah banyu dari wasi ke tembaga tanah liat lain besok lah, tanah liat kayak adalah belenai itu tanah liat samin. Pokoknya yang wadah banyunya dari wasi, dari tembaga itu bila panas karena sinar matahari itu kena mengeluarkan uapnya ini nang tak campur lawan banyu, maka banyunya itu menjadi ada virusnya, virus dari penyakit kusta, penyakit kulit. Amunnya amas pang wadahnya adalah hukum fikih. Amunnya amas nih jar. Menurut nang di kitab sini amas itu nya kada mengeluarkan uap.
emas atau perak tanya kada mengeluarkan uap, karena nya kada mengeluarkan uap maka kada bepirus banyunya. Makanya amun wadah banyunya dari emas itu boleh jadi pakai walaupun banyunya karena sinar matahari panas gitu. Cuman nang jadi masalah itu kada di situnya. Nang masalahnya itu adalah keharaman menggunakan emas menjadi wadah banyunya itu nah. Amun memakai banyu nang di dalam memakai banyu di dalam wadah nang emas itu kan masalah. Cuman nang jadi masalah itu adalah hukum memakai emas dijadikan wadah banyunya tadi. Di situ nang haram. Emas dijadikan dipakaikan jadi wadah banyu tuh. Nah itu haram. Tapi amun kita memakai banyu nang beendak di dalam wadah emas dipakai gesan berwudu itu kada haram. Kada haram. Bahkan air musammas pun banyunya karena sinar matahari pun itu kada dihukumi makruh bila beendak di bejana atau wadah yang ada di dalam emas itu, emas atau perak. Jadi ada dua hukum di situ. Waqtara al-Imam an-Nawawi adam al-karahati lidha'fi ma warada fi dzalik. Nah, kalau Imam An-Nawawi sidin mengatakan banyu musammas itu sidin kada makruh. Kada makruh. Ini menurut pendapat Imam An-Nawawi. Banyu musammas itu sidin kada makruh. Nah, kalau kita makruh, hukum asalnya makruh kan. Nah, itu bisa berubah. Bisa jadi karena darurat, tadi kan bisa jadi ampih, makruhnya jadi boleh gitu, hilang jadi boleh, jadi mubah. Tapi bisa jadi makruhnya itu berubah jadi haram apabila mengakibatkan kita berpenyakit gitu. Nah, itu masalah banyu musammas, banyu nang kena sinar matahari. Asani al-tahiru fi nafsihi ghairul mutahhari li ghairihi wa minhu al-musta'mal. Banyu nang kedua. Nah, semalam kan banyu nang pamulaan lah. Banyu nang pamulaan itu ada ngarannya banyu mutlak lah, air mutlak. Nang kedua banyu mutlak itu banyu nang suci mensucikan lah. Banyu nang suci mensucikan dan itulah apa ngarannya? Nang maulah ibadah kita tuh sah. Jadi kita beribadah, kita berwudu, kita mandi wajib itu harus menggunakan air nang suci dan mensucikan. Itu kemarin sudah dijelaskan 7 sumber air suci nang mensucikan, air nang suci dan minyak kau mensucikan. Ada 7 sama lama. Yang pertama banyu hujan, yang kedua banyu es, salju, yang ketiga ambun, nang keempat banyu laut, nang kelima banyu sungai, nang keenam banyu sumur, nang ketujuh apa nang ketujuh semalam banyu sumber air. Nah, kayak di gunung lah. Nah, itu 7 sumber air nang suci dan mensucikan. Nah, ini nang jenis air ini nang kawak kita pakai gesan beribadah, dipakai gesan bersuci dari hadas, mensucikan diri kita dari hadas kecil maupun hadas besar. Adapun yang kedua itu ada banyu nang at-tahiru fi nafsihi tapi ghairul mutahhir li ghairihi.
Nah, yang kedua itu ada banyu nang suci itu at-tahir fi nafsihi, suci dalam zatnya gitu. Banyu ini suci dalam zatnya, tapi ghairul mutahhiri li ghairihi. Tapi banyu ini kadakawa dipakai gesan mensucikan. Nah, di antaranya ada ngarannya banyu mustakmal. Banyu mustakmal, banyu nang bakas dipakai gitu. Banyu nang bakas dipakai dalam melaksanakan kewajiban bersuci fardu taharah. Banyu mustakmal ngarannya. Banyu nang bakas dipakai berwudu misalkan. Nah, itu banyu mustakmal ngarannya. Atau dipakai bakas mandi, nah itu mustakmal. Atau banyu nang dipakai gesan mensucikan najis kan misalkan, mustakmal. Banyu mustakmal, banyu nang bakas, banyu bakas dipakai gesan mensucikan. Nah, sampai sudah. Nah, sedang gitu. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah karena pada malam Ahad 2 minggu akan datang minggu kena rencana nak banjir. Nah, insyaallah kita lanjut pembahasan dengan banyu mustakmal. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jaga